الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, السلام عليkum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dari mga kakasih hatiranan, alhamdulillah, pinda-pinda tiyo-tiyo in waktu na to karena in kita niyo lang tamurul haamoy in kahalan di to in program na to inasalasal puas Maghrib awihayaon lang ta amoy makauna daing haamoy in pagbuka sing kita niyo. Doon tumugtog in programa na to haamoy in bang mabot na in waktu sin buka. Amun in pagtawahon sin kami amoy in barnamij kablal iftar. Insyaallah ta'ala, yarin guru mulia, guru kalasan, Syekh Mahir Gustam, mendimil katut tani pengajian waktu ini, wal yatafaddal syahadatu maskura. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah. Wa ba'd, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah subhanahu wa ta'ala hapon ini mga kakasilanggong karabat hatiranan alapay na pakatan na nainghug ha Dr. Live FB iban sinat Islam TV. Insyaallah subhanahu wa ta'ala mahapon ini hapanakad takaran sing kita niyo sin pagbuka murah-murahan makasabot kita niyo pangadjian insyaallah subhanahu wa ta'ala. In sabuton na to maniutiyo ha mahapon ini insyaallah tungod pa Quran kalabihan amuin pagtuntut sing Quran. Mga bariman palang kung nakakama Islam in Quran kay ngatan sing kita niyo in siya ini ubat singkatan sakit. Hikaruan niya in siya ini hidayat pa mga sila bariman. In hikatu niya rahmat katu taniu mga bariman lapay na ingkatan pia panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, sabab yato tagnaan na to dumatong in guru insyaallah yari na tiagnaan na mo iwan po wala pag mga dimatong hi Sheikh Gan Abdurrahman on the way na siya insyaallah subhanahu wa ta'ala. Mga palangguan ha agama Islam biya na sinagi ko pahindoon tungod sin sabuton na to pa Quran. Amo na ini waktu in Muslim suway siya long ta nakapaling ato naka-concentrate maun nakapokus pa Quran. Sabab in bulan ini doon hay ni piaturo ning Quran. Doon habulan ini piaturo ning Quran mahamulya. Sabab yadto in bariman in Muslim subay isab amuin dihilan niya waktu in pagbasa na sing Quran sabab amo na ini in bulan sa hindi piaturon in Quran mahamulya. Mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala kiingatan sin tiap-tiap sulangan katu tanyo sin in Quran mahamulya amo na ini in puunan pangawaan sin sara sin Islam. Muna pagkawaan sin Muslim sibu da paakida niya pagkakahinang niya pagkataan pakaradyan niya papagumi suway siya guided sin Quran suway siya laway din na Quran. In kabuhi sin Muslim wayron dapat suway niya pataallukon maun pakallam sin Allah subhanahu wa ta'ala. In kalabihan mga palangguan ha agama Islam piyaitaan kita niyo sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda niya tungod sin man karaa harpan min kitabillah isiyusyo nagbasa long tabihan hambuk huruf din na Quran sin Allah subhanahu wa ta'ala
inyadto dain ha mga kalabyan niya biyaitaan kita niyo tungod sin pagbasa sin Quran mahamulya amunain hikaisa niya isyusyuring kato taniyo makawasa sin Quran kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin hambuok huruf mabasa na to tanto tuod tung basan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala in sarayaw-rayaw na batbaton sin manusia labiluwa na habulan biya ini amuna in mamasa siya sin Quran dalta in sarayaw-rayaw na paglingkod-lingkuran amuna in Quran biya sin hasabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allamahu. So hasabab yadto biyayta sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabaya amuin makadawhat sin karaywan ini sabab tanda niya biyayta niya in sarayo-rayo din kaniyo amunain mga sila long tabihan manuntut sin Quran mangadji sin Quran hati hun niya in Quran amuyat tu indain ha mga sarayaw-rayaw manusia in hati hun niya in Quran mahamulya sabi nini kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala nalamod kau dain ha mga sarayaw-rayaw manusia bang kau nanuntut sin Quran salta in mga sila damikyan manghindu sin Quran lamod day sab sila dain ha mga sarayaw-rayaw manusia mga bariman biyaitaan pakita niyo sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatungod sin bialong ta aun yan waktu magabugho in tao maabugho siya na injiarid pagabughoan amuna in dua parkala hambo kusog karihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala long tabihan ilmu Quran piyasa niya dum iban sinadlaw akarna sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin mga sila kaya ridjikian sin Allah subhanahu wa ta'ala kaya pangandulan arta kaya pag napakanila dum iwan sinadlaw biyaitaan kita niyo sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam la hasada illa fi isnatain rajulun atahu Allahul Quran fahuwa yatluhu ana al-layl wa ana an-nahar wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfikuhu ana al-layl wa ana an-nahar biya na sinagi takaina dain ha mga subay pagabughuan sing kita niyo amuin dua tao o kan dua manusia inhambu kamundihilan sin Allahu ta'ala ilmu Quran piyasa niya biyaw bukan niya piyaragbus niya dumiwan sinadlaw inhikarwan niya amuin mga tao kiarihilan ridjiki sin Allah subhanahu wa ta'ala alta piyapag nafaka nila dumiwan sinadlaw akarna sin Allah subhanahu wa ta'ala nasabot na tuhain doon mga palanggo nga naaga ma Islam piya na sinsyabot ko hapanagnaning Quran ini insya ini hidayat insya ini ubat insya ini rahmat biya sinhaparman sin Allah subhanahu wa ta'ala wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin in Quran mahamulya biya turun sin Allah subhanahu wa ta'ala shifa ubat sin kita niyo ubat singkatan sakit niya nanam sin manusia tibu da sakit halom sin pangatayan niban sin hagwa niya
hikaruan niya insya ini rahmat pamanga sila bariman. Pamanga sila miyamagad pamandu sinallahu subhanahu wa ta'ala amuyan in kalakihan in bogbugan nila in Quran sabab amuyan in madauhat nila rahmat sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kitaan niyo ba ing kata nununo pakarajaan aung puunan pagkawaan hinangon hasara. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namin katu taniyo katan bangkaw mawaya di makasiha dain hapamandu sinagama Islam mga bariman biyaitaan niya kita niyo bininan niya kita niyo dua perkala. Hikaisa niya inagin niya inni taraktu fikum amrain in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitaballahi wa sunnatih. In hambuk riwayat ma ana alaihi al-yawm wa ashabi. In Rasul sallallahu alaihi wasallam na may tay katu tanyo aun hipagbin ku kanyo dua perkala bang nyo inibiyog bukan giyaunggungan tanturi na kamu makasiha din ha pamandu atau akan din ha agama Islam. Inagi niya kitab Allah amuna in kallam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ini kalagihan sintiap-tiap siulakan din katu taniw. Isiyusyo manusia naglalawag hasupaya siya malappas, hasupaya siya makatutog. Doon ha agamayaon wayron dapat subay siya manggayunggong pa Quran. Wayron dapat subay siya manggayunggong doon hapamandu sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mga bariman kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala siyabot singkitan niyo kaina tungod in Quran ubat. In Quran bukon hatubat rahmat in siya nur burhan in Quran amuin ilaw na to makabatok kita niyo pakasabunalan in Quran amuyan in magpatudyo kato taniyo pamaksud in Quran amuyan in makasapaat kato taniyo paadlaw kiyamah. Biyay ta si Rasul sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'anu syafi'un musyaffa'. Ini ni mga palangguhan na agama Islam kiingatan na to in Quran in siya ini makasapaat katu taniyo. Biya nasin nasabot ta bukon hatubat bukon hatin siya ini long tabihan rahmat sumagawa ini ni makasapaat katu taniw. Asabab yaitu biada sinagi na to kaina in Quran ini bang na to biasa aun pahala niya in hambuk pahala niya lipatun siya makahangpu sampai siya umabot lipatun papitong gatos. Amo yadto mga palanggungan ha agama Islam. Pamanga sila nanainghog hatiranan biya na siyabot na to kaina in mga sila makatali amuray mga halulakkal adapunin mga sila bukon na di da nila halakaan in Quran di nila ra bogbuan in biyayta kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sin Quran. Bukon biasin amuin dugaing kakitab-kitaban in Quran magdugaing siya rin hakatan kitab in Quran bangkaw mamasa ang pahala niya wayroon pa kitab hawaw gumi in mamasa ko hambuk huruf tungbasan kay mo karayawan sin Allah ta'ala ampa in Quran bang mubiyas sa alif lam mim aun magtuy katluan karayawan madawhat mo
sampai yat tulipaton makapitong gatos. Alif lam mim buko ni nagin sin nabi batin alif lam mim amuna to harf. Tumagawa in alif harfun, in mim, in lam harf, in mim harf. So hisiyusu at tumakawas sa kanya na tanto nagparuntungan na tud siya. Natali-talian na kuno in hambu huruf lipaton makahangpo, lipaton makapitong gatos. Masya Allah, tabarakallah. Mga bariman, in mga sila bariman, apabila timungdong na masa madawhat nila in kahanungan halom sin pangatayan nila. Sababin sa taas-taas na zikir, amo na long taing Quran mahamulya, mapuwas din ha, la ilaha illallah. Sababing Quranin siya ini kallam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Ampain mga bariman, biyayta sinallahu subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu wa tutma'innal kulubuhum bidhikrillah. Ala bidhikrillahi tutma'innul kulub. Ini ni mga bariman, kita nyo inhal sin mga sila na mamarat siya po Allah Ta'ala. Madawhat nila in kahanungan, hapagtumtum nila po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababing pagtumtum po Allah Subhanahu wa Ta'ala, amo yan makarihil kanila kahanungan pa mga sila bariman na marat saya purna po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab yato, ayaw kita nyo ini. Minsan in mga jin, in tanda niya, in sila timatainghog nangangadji sing Quran, ang kandaon daing kanila, na mamarat saya patuhan, aun day sabya kato tanyo manusia in kaywanan, wala day sab na marat saya patuhan. So hati niya, in Quran ini, hidayat pabangsa manusia iban bangsa jin. In Quran ini ilaw sing bangsa manusia iban sin bangsa jin. In Quran ini bang natubiyaw buwan tantutud di nakita niyo malawong. Tantutud bang kita niyo magkabtangan amunahin sa rayaw-rayaw hilabtik sindila na to. Kallam sinallahu subhanahu wa ta'ala. Insarayaw-rayaw na pamando, amo na in pamando sin Nabi na to, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biasim biyayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, on waktu pagkarungukan na to, pagbatbaton sin mga magkukutba kato tanyo tiap-tiap Jumaat. Inagi nila, pa inna asdaqal hadisi kalam Allah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atin niya, in sarayaw-rayaw na kabtangan amurain kallam sin Allah. In sarayaw-rayaw na pamando amurain pamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang kanda, habulan biya ini, bulan, dahin di piyaturo ning Quran, subay in Muslim dihilan niya waktu matao din pagbasa niya sin Quran. Sababa mo nanin sarayaw-rayaw, kabtangan, higwa sin dila niya, hilabtik sin dila niya. Amuranin bang niya hilabtik kaun karayawan niya, dihilan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, hambuk sa jahurup hang puin tungbas sampai lipaton makapitong gatos. Nawayron bihan kawakan mo kitab mapuas din hakallam sin Allah, mapuas sin Quranul Karim, mga bariman. At sabab yadto, suwayin Muslim, dihilan niya waktu, dihilan niya time, magplano siya, bang biyarin yung pagbasa niya, asupaya matangbos na yung Quran, asupaya amuin gumaan, iban lumunukin pangatayan niya, sababing Quran niyan, makarihil kahanungan, alom sin pangatayan sin bariman. Mga langgong karabat kakasihatiranan, sibu daring dihaikom atau kanlong tahalay va FB Hatibi Islam, insyaallah subhanahu wa ta'ala,
Inini bilang patumtum mo na muna paginhabaran ko mahuli kanyo kataw tay manghuran ko agama Islam. Dihilan na to waktu. Sabab mataod din kato tabi ayawn bangsa na tuwing Quran nakabutang sa jahata sa parador nila. Iyat to sa jabi butang. Inkaibanan naubos na piyagkaon sin anay. Inkaibanan hipo na siya sin long takaput bihan. Kaya papasaran na in marapat mausal sing kita niyo Quran basahon sing kita niyo in sarayaw-rayaw na hipagkabtang na to amo na in usalon na to dahin diha pagbasa sing Quran dahin sin makabisara kita niyo bukon amo haa kama Islam dahin sin mahinang tiranan hikawa tal sin pagpuasa sing kita niyo dahin sin mahinang tiranan hikatilakbo kato taniw palawm sin apinarka jahannam wa yadan billah. Sabab yadtuin Muslim biyaitan sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in mga bariman biyaitan niya isisibunnal nagparat siya pa Allah Ta'ala iban nagpaparat siya pa adlaw mahuli palyakul khairan aw liyasmut in mamung siya himumungan marayaw pangwayron na hikakabtang niya kamda siya himundog. Na insarayaw-rayaw na kabtangan pa inna asdakal hadisi kalam Allah. In Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mukaddima na daran niya pagsabuton. In sa bunnal-bunnal na kabtangan na muna yung kalam sin Allah Ta'ala. Iba nin sarayaw-rayaw na pamando amo na yung pamando sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Natali-talia in Quran makasapaat ha nagbabasa kaniya in Quran aun pa hadis mamaytai in tao magbabasa sing Quran hatiap-tiap pagbasa niya ang katunin darajat niya in kaibanan butangan in maas nila mahakut ta adlaw kiyama ang kanda mahalga in pagpangadji sing Quran ang kanda in Muslim bang di niya nakakausan madto minsan da kuman halombay niya batbaton niya pangadjiun niya basahon niya alhamdulillah masa ini aun nakita niyo Quran na jul bahasa pabahasa sinug di nakahunitan in mga ri makahati adugaing bahasa na pamanga sila nag-school na ngadji bang di nila kahatihan aun na jul bahasa pabahasa anggalis aun pabjul bahasa ng Quran pabahasa Tagalog atau pa Pilipino. Aun pa Maguindanao, aun pa Maranao, aun pa Iranon, aun nakmaray bihaon Allah alam bang aun na pabisaya. Sa bang amin nasabot ko ito Iranon, Maranao, Maguindanao, Tagalog, Tausug, inyan aun na mga palangkuhan na agama Islam. Na insarayaw-rayaw namin biyasa min ayat sin Allah Ta'ala kiya pahaman mo. In labi na to dapdala mo in napaham mo napangadji mo ang pamupiarakbus. Amo yanin sa rayaw-rayaw mga palangkungan na agama Islam. In bulan Ramadan ini unzila fihi al-Quran. Dahin di piya turun sin Allah Ta'ala in Quran mahamulya. Doon na ini patawon na tuwing pagbasa sing kita niyo. Bulan Quran. Pang di nakita niyo makahati bang man na tubasahon. Mataod bihaon in paglingkod-lingkod. Hamasa ini, habulan ini. Sibu damahina at pamahong mataso ka pamahapon biya ini. Sampay pabuwas Maghrib. Sampay papuwas Isya. Mataod din paglingkod-lingkod tungod pa Quran. Pangwayron dalando kabisihan sing kita niyo ando matun kita niyo manuntutil mo. Ando tumainghog kita niyo. Mura-murahan mahinang sabab. Makatutog kita niyo hatiranan. Makatutog kita niyo haran mabuntol. Mura-murahan. Minsan kita niyo mapatay bang man kita niyo doon haran mabuntol. Mga kakasilang kong karabat hatiranan. Aikom naka iwan sina FB bihaon. Long ta pimikita na nainghog
inini muna baran ko biya na sinayo kain na patumtuan ko mahuli kamo kataw tay manghuran ko agama Islam. In kita niyo paggayari mataod nagaangan-angan makaabot sin bulan Ramadan, wala na sila nakaabot. Kitaan nyo sadya, nakakyublaan kami sin suy-suy kapon di matong. In Mufti, Ipa Tuan Abdullah Hamza Utu, rahimahullah, minuwi na parahmat sinallahu ta'ala. In kaibanan, bata-bata, in kaibanan mata malaas na, sa sibu day usog ni iban hibabain niya bang dumatunging kamatay way pagpiun. Mga bariman, babayan pain mga kaguruhan, kaulaman, sing kita niyo, magpaintol kato taniyo, ando sa utol na to. Sabab, dahil mga wasiyat, piyagwasiyat sin mga karasulan, sampay pa mga kasahabatan, biya nakatutan niyo, biyaitan kita niyo, sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, talabul an faridatun ala kulli muslim. Im pagtuntut ilmo, wajib doon hatiap-tiap muslim. Naing sarayaw-rayaw na pangadyon sin kita niyo, amo na yung kalam sin Allah ta'ala. Sababa mo yan puunan, pagkawaan na to sara. Magpasawa kaniya Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam hangkan dadi man jari mabutasing Quran iban sin sunnah. Sababin yan kalagihan panggayunggungan sing kita niyo, bangkita niyo ng gayunggong, bangkita niyo imulin, bangkita niyo na maugbog kaniya, di na kita niyo makasiha din pamando sinakama Islam. Mataod magdatong pikilan, mataod indahan, mataod din uno-uno na magjato, hagin lupaan generation after generation. Magpinda-pinda yung kahalan. Adaponin Muslim bang nanggayunggong siya Quran, nanggayunggong siya pamando sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanturi na tud siya malawong. So, amuyanin kalagihan, amuyanin akaron, ang kandayad to bulan ini, bangkitan niyo biyaitaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, batong basan kita niyo, sing karayawan, na wayrong pagduarwatong basan kita niyo. Bang biyayta sin Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, batinambok hurop tong basan sin Allah ta'ala hangpo, inhangpo lipaton niya maka, inhambok pa hangpo, inhangpo lipaton pa makapitong gatos, na jakpat na kawyakaw bariman, bang mo nausal in waktu mo, apagbasan sing Quran. Pang di na mausal mo hakatibusan sinadlaw mo ando dihili waktu. Dihili waktin pagbasa mo sing Quran. Dihili waktin pagpangadji mo sing Quran. Sabab amo yan in makatabang kay mo adlaw susungon. Makasapaat yan kay mo adlaw susungon. Ayaw mo sadya butang-butang yaw ning Quran. Butang mo pipasaran mo na ada kalamon na mahinang mo makamula kay mo adlaw susungon. Ang kanda sabab yadto mga bariman kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, pangkita niyo biyaitan sin Allah ta'ala in Quran, in biyaitan niya ununazzilu minal Quran ma huwa shifaun wa rahmatun lil mu'minin. Ubat in Quran yan, uwat singkatan sakit. In tanda niya aw mga sakit upat mahunit maig, di marasin doktor maig. In sihir, in ain, in hasad, iban sin almas, jin, in kupat sakit yun, di magkabakan na doktor. Di yan kaubatan nila. Alam sin hospital biyaw, minsan pa biya rin na in ladyo sin technology nila. Way roon pa nila kiyawaita bang uninubat. Adapon in Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biyaitaan na kita niyo. Piya na simpatiha yan, naong mga tao, jimatuha time si mga sahabat, na hinangubat, kiyaubatan sila. In surah, Qul a'udhu bi rabbil falak, Qul a'udhu bi rabbin nas, surah falak, iban surah nas, in yan, mga bariman, bugbugin niyo, sababin yan, ubat,
in Ayatul Kursi, in Mataud, in dua ayat hinapusan sin Suratul Baqarah, inyan baubukan na to. Mataud pa, in katibusan sin Quran yan, wa nunazzilu minal Quran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. In minal Quran, in minyaun lil bayanul jins. Kataan halom sin Quran. Inyan ubat pa mga sila beriman. Ubat singkatan sakit palawang pagwa. Pihan mga palangguan na agama Islam. Tali-talian ako no. Ubat. Rahmat. Guide mo. Hudan. Lil muttaqin. Hidayat pa mga sila beriman. In Quran, hidayat. Bukunhat hidayat. Nur. Inyan sahaya, ilaw. Kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tibyan likulli shay. Ubat singkatan nun. Pagayin pa ko lumak. Tinyaw na complete kata. Kandayad to, mga bariman, pangkalabbiyan da, habulan ini amuna yung Quran. Ang kanda, yung kamatauran, yung pagpangadji biyaon, pangadji din na Quran kawaw. Amo ini, mga bariman, kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Katoy ko na makasapaat pa kayo mo, adlaw mauli. Mamasa ka hambuk huruf, hangpu, lipaton makabitong gatos. Naman lumag kau duwain kita, buhay nung bihatin pala. Amuraing kalam sin Allah. Amuraing Quran. Mahamulya. Amo yan, mga bariman. Subay turing kita niyo, magmuhut-muhut, dilan na to waktu. Sambatan sin bahasa Angkalis is a matter of choice and time. Choice and chance. Ang pagpi mo, manjari mo sa waktu muro na pagbasa sin Quran ato akan pagsuisiwer ang puspaidan yan. Nadepende na ito kay mo. Mabaya mo usalunin waktu mo, ipagsuisiwer ang puspaida, ato usalun mo in waktu mo yan, ipagbasa mo sin Quran. Ipaghati mo sin Quran. Inyan din kato, taniyo. Kita niyo rain magmula, kita niyo rin sa magparuntungan. Pag kita niyo magad, alhamdulillah, di kita niyo magad, kita niyo rin magkal. Di rakahalinan ng kakawasan sin Allah Ta'ala, minsan pa nag-ibadat ting katan manusia, minsan pa nagmasya ting katan manusia, di kadus-dus patuhan. Adapon inyan, tabang kato, taniyo. Nakajakpat na kita ni bulan Ramadan. Puwasa kita niyo. Pamanga sila makakaos. Biya na sinagikain na. Suhay ka mag-abuggo. Magselos ka hatao amin. Pangman ka makadauhat sing karayawan nila yaon. Pamanga sila kiarilan ilmu. Quran. Biyabat sa nila. Dumiban sinadlaw. Iban sin mga sila kiarilan rijiki. Ipagnapaka nila. Dumiban sinadlaw. Araan kabayan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan, mga palangguan na agama Islam, mga bariman, mga langgong karabat kakasik na nang katiranan pihaw. Sabot na to, insya ini ubat, insya ini ang pahala muhang puli patong makapitong gatos. Insya ini kalam sintuhan, sa rayaw-rayaw na kalam, amo na yung kalam sintuhan. Ay, tanda niya piyang langan ni magbisara kita niyo luog lama habulan Ramadan. Ay, sa rayaw-rayaw na hinangom mo, magkamawaya magkaptang, pamatbat ka, mamasa ka sin Quran, pangadji ka sin Quran, maghimumungan ka, maglingkod-lingkod tungod pa Quran. Ano na yung magdikir, magpatumtum, maghindo sin Quran. Mamuji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amoy ni mga palangguan na agama Islam. Ang aruning katan diakan sing Quran. Aniban ning katan pianiban biita sing Quran.
Bang natuyat-tuyakan, di kita niyo makasiha, din haran mabuntog. Namura-murahan, in mga nasabot sing kita niyo, makakawa kita niyo pangadyan insyaallah subhanahu wa ta'ala. Ang tabihan, adi na kayo makapawa, ada kalaing kaibanan, biha pagtakad-takaran nila, makadua sila. Tumtuman niyo na in dua sin mga sila magpupuasa, mustajab, tatay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Labi na mo sung na magbuka, meaning kalakihan, mga palangguhan na ang Islam, napatauran niyo in dua niyo, ayaw niyo kalupahiin mga katautay manghuran niyo, kasigpitan, dua ilamod niyo haduaan niyo, in maumaas niyo, in ginhawaran niyo ibang kataan Muslim, kalakihan, ilamod niyo sila hadua. Ang mga katautay manghuran na to mga Muslim, ingkita niyo masanyang di. Ang paing kaibanan katautay manghuran na to, ang mga Middle East yaong kasisigpitan, ilamod na to sila hadua asing kita niyo, biya sila mga Gaza iban Palestine yaon, kasisigpitan sila, lamuron na to hadua na to. Sabab in pagdua asin Muslim, atay manghud niya Muslim, gaib tay mo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Pangmayan sila pasanyangon, dunya iban akhirat, damikyan ning kita niyo. Patauron na to indua asing kita niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala, makadawhat kita niyo sin kasanyangan dunya iban akhirat. Nagan-nagan yung mura-murahan, long tabihan, matuy pa magbalik, kalu-kaluaon da sugpat sin pangadyan ni sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mura-murahan, magsukul pa mga katautay manghuran hatiranan, inyad to long tabihan panagnaan, pa mukabi, tungod sin pangadyan kalabyan sin Quran, kita na to na, insiya makasapahat kato, in pagbasa na to hambuk huruf, tungbasan makangpo sampay makapitong gatos, insiya yun ubat sin katan sakit, insiya yun hidayat pa mga bariman, insiya yun rahmat pa mga bariman, insiya yun guide pa mga bariman, isus yun ang gayunggong hakalam sin Allah Ta'ala. Amo na yan in sa reo-reo kalam, amo na yan sa reo-reo kabtangan, ipamung sinambuk bariman, amunan sararaw kabtangan hipamong sinambok manu siya panjari sintuhan bangkaw ng gayunggong kaniya dakpat nakaw di nakaw makasiha di kaw makasiha hatiranan sinaka Islam sarpiyay ta sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam inni taraktu fikum amrayn in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di kitab Allahi wa sunnati. Dua perkala ini Yesus ng gayunggong kaniya piagbin niya bangkitan ng gayunggong kaniya amuna in kitab sin Allah Ta'ala Quranul Karim iban sin pamandu sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuna in sunnah tantutud di kita ni malawong salama-lama amo yadto tumugtub dito in pangadjian sin kita insyaallah sipatan man sumungsong yang bismillah subhanahu wa ta'ala mahuli mamaid in taymang hudnyo himahir gustaham sila kasi manlasa kanyo wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين